Beberapa teori tentang penyebab berlakunya satu letupan besar di sebuah gudang pelabuhan di Beirut, Lebanon, yang berlaku secara tiba-tiba mula timbul selepas kejadian. Letupan itu berlaku pada waktu petang 4 Agustus yang lalu, menyebabkan kemusnahan di seluruh ibu kota Lebanon, merosakkan bangunan-bangunan pinggir laut, dan menyebabkan kemusnahan meluas. Sekurang-kurangnya, 137 orang maut dan lebih kurang 5.000 orang cedera parah dalam kejadian dan masih ramai yang belum ditemui. Gambar satelit dan udara yang menunjukkan sejauh mana kerusakan sebuah bandar dengan pemandangan seperti itu biasanya lebih kepada disebabkan perang daripada kemalangan. Agensi bantuan menganggarkan bahwa sekitar 300.000 orang kehilangan tempat tinggal akibat letupan itu dan terdapat kebimbangan kekurangan makanan dan obat-obatan. Presiden Dokter Tanpa Sepadan MSF Mego Terzian mengatakan gudang penyimpanan obat-obatan dan vaksin di pelabuhan itu telah rosak dan pusat dialisis terbesar negara itu yang juga terletak di tengah-tengah Beirut musnah sepenuhnya. Pastinya, Lebanon mengalami krisis yang besar pada masa ini ditambahkan lagi dengan kehadiran pandemi COVID-19 yang masih belum berakhir. Mego Terzian membandingkan kesan letupan itu dengan kemusnahan yang disebabkan semasa perang saudara di negara itu pada tahun 1975 hingga tahun 1990. Beliau juga mengatakan mereka menjalani pengalaman yang sukar dan serupa semasa perang Lebanon. Letupan itu menghancurkan kawasan dermaga, menghasilkan sebuah kawah selebar lebih kurang 140 meter yang dibanjiri air laut. Gelombang letupan tersebut menghancurkan tingkap-tingkap di terminal penumpang lapangan terbang antara bangsa Beirut yang terletak sekitar 9 km dari pelabuhan. Letupan itu juga didengari sejauh Siprus yang berada sejauh sekitar 200 km di seberang laut Mediterranean, dan ahli seismologi di Kajian Geologi Amerika Syarikat mengatakan bahwa kekuatan letupan itu setara dengan gempa bumi yang berskala 3.3 Richter. Pusat beli belah restoran dan pasaraya di pusat bandar Beirut juga tidak terlepas daripada kerusakan. Gubernur kota itu, Marwan Abaud, mengatakan pembaikan harta benda awam dan bangunan-bangunan warisan berkemungkinan menelan belanja berbilion dolar. Penyebab kejadian letupan ini masih dalam siasatan, sama ada ianya disengajakan ataupun hanyalah kemalangan. Namun demikian, letupan tersebut dikaitkan dengan sejumlah 2.750 tan amonium nitrat yang diambil dari sebuah kapal di luar pantai Beirut 6 tahun yang lalu dan disimpan di dalam sebuah gudang di pelabuhan. Amonium nitrat adalah pepejal putih seperti kristal yang dibuat dalam kuantiti yang besar dalam industri. Ianya secara meluas digunakan sebagai sumber nitrogen untuk baja pertanian, tetapi juga boleh dicampurkan dengan minyak bahan bakar untuk membuat letupan untuk industri pelombongan dan pembinaan. Amonium nitrat dibuat di seluruh dunia dan murah untuk dibeli, tetapi menyimpannya boleh menjadi satu masalah dan juga telah pun dikaitkan dengan kemalangan industri yang serius yang pernah berlaku pada masa lalu. Sesuatu jumlah amonium nitrat yang besar jika disimpan begitu lama akan mulai mereput dan menyerap kelembapan sedikit demi sedikit dan akhirnya berubah menjadi sebuah batu besar. Dan ini membuat lebih berbahaya karena jika api mencapainya, tindak balas kimia akan menjadi lebih kuat, kata Andrea Sella, seorang profesor kimia di University College London. Ketika ditanya berkaitan dengan awan seperti cendawan yang terbentuk selepas sahaja letupan itu yang dilihat dalam video kejadian di Beirut, Profesor Andrea Sella menjelaskan bahwa fenomena itu terjadi karena gelombang kejutan supersonik yang bergerak di udara membentuk awan spira putih yang bergerak keluar dari tengah dan mengembang ke atas. Gelombang kejutan dihasilkan dari udara termampat. Udara mengembang dengan cepat dan menyejuk secara tiba-tiba dan air menguap yang mana menyebabkan awan itu terbentuk. Satu kebakaran nampaknya telah mencetuskan letupan amonium nitrat di Beirut itu. Penyiar Lebanon dan agensi berita Reuters memetik sumber yang mengatakan bahwa kebakaran itu dimulai dengan kerja kimpalan yang dilakukan di sebuah lubang di gudang tersebut. Pengurus besar pelabuhan, Hassan Koraitam, mengesahkan bahwa penyelenggaraan dilakukan pada sebuah pintu gudang itu sebelum letupan berlaku. Kami diminta untuk memperbaiki pintu gudang oleh keselamatan negara dan kami melakukan itu pada tengah hari. Tetapi apa yang terjadi pada sebelah petang saya tidak tahu, kata pengurus besar pelabuhan itu seperti yang dipetik oleh CNN. Orang ramai menunjukkan kemarahan dan rasa tidak percaya bahwa kuantiti yang besar bahan yang berpotensi dalam letupan ini
disimpan di dalam gudang tanpa langkah-langkah keselamatan selama lebih dari 6 tahun, berada sangat dekat dengan pusat kota. Presiden Michelle Aoun mengatakan berjanji untuk memberi hukuman yang paling berat kepada mereka yang bertanggung jawab atas kejadian ini. Dengan letupan yang begitu kuat, amonium nitrat telah pun digunakan oleh tentara di seluruh dunia sebagai bahan letupan. Ia juga telah pun dilakukan dalam beberapa tindakan pengganas, termasuk pengeboman kota Oklahoma pada tahun 1995. Dalam kejadian itu, Timothy McVeigh menggunakan 2 tan amonium nitrat untuk membuat bom yang menghancurkan sebuah bangunan persekutuan dan membunuh 168 orang. Kejadian yang berlaku di Beirut ini bukanlah yang pertama kali dalam sejarah. Pada tahun 1921, sekitar 4.500 tan amonium nitrat menyebabkan satu letupan di sebuah kilang di Oppau, Jerman, membunuh lebih dari 500 orang. Selain itu, kemalangan industri yang paling maut dalam sejarah Amerika Syarikat berlaku pada tahun 1947 di Galveston Bay, Texas, di mana mengorbankan sekurang-kurangnya 581 orang apabila lebih dari 2.000 tan bahan kimia meletup di atas kapal yang berlabuh di pelabuhan. Satu lagi kejadian sama yang masih baru berlaku pada tahun 2015 yang melibatkan letupan berkaitan amonium nitrat dan bahan-bahan kimia yang lain mengorbankan 173 orang di pelabuhan Tianjin Utara China. We're dangerous. Oh my God! Oh dear! Are you filming? Yes, I'm filming. Wow! Wow! I think we are dead. Tragedi ini menjadi iktibar kepada negara-negara lain supaya mengambil langkah-langkah keselamatan dalam menangani amonium nitrat ini dan juga bahan-bahan kimia yang lain yang berpotensi dalam letupan. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan aktifkan lonceng Anda agar tidak ketinggalan dengan video-video terbaru daripada Macam Jenis pada masa akan datang. Jumpa lagi, Macam Jenis banyak macam.